De la canción de los ángeles, sin rumbo caminaba solitario en la vida, pero ahora ya no me siento solo. Encontré al amigo fiel en el Señor del Calvario. No estoy solo, camino junto a Jesús. La canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Por seguir en el camino de nuestro Señor Jesús, tendré morada eterna junto a Él. Si encuentro en el lugar que el Señor Jesús preparó, con fuerzas mi corazón alabará. La canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Sí, vamos a pasar al siguiente himno. Busquemos el himno número 27. Himno número 27, titulado "Soy feliz porque soy de Cristo". Himno número 27. Soy feliz porque soy de Cristo. Soy feliz porque soy de Cristo. Soy feliz porque soy de Cristo. Aleluya, alábenle. Gloria, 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 gloria. Gloria, gloria, aleluya, alábenle. Su sangre fue derramada, me limpió de todo pecado. Su sangre que fue derramada, me hizo libre, gloria a Él. Gloria, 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 gloria. Gloria, gloria, aleluya, alábenle. En Jesús vivo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora, y siempre le alabaré. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, es mi consolador. El Señor me guarda siempre, te alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, me da paz. Él me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Sí, vamos a cantar el siguiente himno. El himno número 123. Cantemos himno número 123. La paz verdadera en mi corazón, nunca nadie la puede quitar. En mi corazón el Señor es Salvador. Oh, Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó, gloria del cielo llenó mi alma. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó, gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo, no cambia mi esperanza en Él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó, gloria del cielo llenó mi alma. Sí, muy buenas noches, hermanos. ¿Cómo están? Sí, es un buen tiempo hoy. Dios nos permite poder recibir también al siervo de Dios y tener un culto unido, ¿no? Entonces, eso es una gran bendición para cada uno de nosotros. Espero que hoy podamos escuchar la palabra con gozo, con alegría, y podamos volver llenos, ¿no?, de la palabra del Espíritu Santo y avanzar así, ¿no?, con agradecimiento. Entonces, en esta noche, para el culto, vamos a invitar al diácono Freddy. Va a orar. Sí, por favor, adelante, diácono Freddy. Buenas noches, hermanos. Vamos a orar. Dios Padre, gracias, Señor. En este tiempo nos permite el culto unido. Usted permita, Señor, que cada uno de los hermanos también podamos despejar nuestro pensamiento, recibir la palabra en esta noche que usted tiene preparado a través de su siervo que llegó, Señor, desde Corea. Así también, Padre, usted bendiga a sus siervos, bendiga también a los hermanos. Permita este tiempo, Señor, la promesa establecerse en el corazón para poder avanzar. Perú. Así también les permitió, Señor, en sus corazones la esperanza a través de la palabra. También muchas almas recibieron la salvación. Permita también que puedan conectar con la iglesia. Así también, Señor Padre, en este tiempo, por la llegada de su siervo, Pastor Park, nosotros estamos recibiendo la palabra, Señor, como desde un tiempo usted nos escogió a través de la sangre de nuestro Señor Jesucristo, nos permitió la gran bendición en nuestra vida por la salvación que tenemos. Así, Padre, también poder recibir la ayuda de Dios cada momento, porque si no recibimos la ayuda de Dios, continuamente sale nuestro esfuerzo, continuamente funciona nuestra vista. El quien soluciona todas las cosas, desde la enfermedad, problema, situación que se levanta en nuestra vida. Así, Padre Santo, en esta noche sea usted mismo también que permita, Señor, la palabra establecer en el corazón para poder avanzar con confianza hacia su iglesia, hacia los siervos también, hacia Dios mismo, Señor, que usted a través de la sangre de Cristo nos escogió antes de la fundación del mundo y nosotros estamos en sus manos, Señor, para poder avanzar. Así, Padre, en esta noche le oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias, diácono Freddy, por la oración. Y en este tiempo también recién pasó el evento, el Campamento Mundial en Perú, y en este tiempo, no, a muchos hermanos han viajado y también tienen mucho testimonio. Y entonces hoy, esta noche, vamos a invitar a un hermano, ¿no?, que nos va a testificar cómo Dios trabajó, ¿no? En verdad, él tiene mucho testimonio desde que partió desde acá hasta, ¿no?, cómo llegó y cómo Dios trabajó. En verdad, yo escuchando su testimonio también podía tener agradecimiento, cómo él podía encontrarse con la palabra de Dios, ¿no? Entonces, vamos a invitar al hermano Celedonio. Puede pasar, sí. Muchas gracias. Buenas noches, pastor. Buenas noches, hermano. Buenas noches, hermana. Sí, me siento muy agradecido con Dios, ¿no? Me permite hoy también poder llegar aquí a la iglesia para poder escuchar la palabra. Quería compartir una parte, leer la palabra de Dios. El libro Romanos capítulo 9, el versículo 16. Dice, ¿no? Así que no depende del que corre ni del que, así que no depende del que quiere ni del que corre, sino de Dios que tiene misericordia, dice. Sí. Y este tiempo Dios me permitió, ¿no? Me dio su gracia para poder viajar al campamento mundial hasta Perú. En verdad yo no tenía capacidad, ¿no? Y tampoco humanamente yo decidí, ¿no? Yo voy a viajar así, yo voy a prepararme así. Solamente porque en la palabra de Dios dice, no depende del que corre, dice, no, sino de Dios, dice. Yo podía hallar esa gracia, ¿no? Dios me permitió poder viajar hasta allá para poder escuchar la palabra de Dios. Llegando allá, ¿no? Yo podía escuchar la palabra de Dios que el siervo pastor Oxoparque compartía, ¿no? El libro Romanos y capítulo 23, 24, así. Solamente, ¿no? Podía escuchar, ¿no? Aunque en muchas ocasiones yo he escuchado, ¿no? Esa parte, pero ese día, escuchando, ¿no? Y llegaba a mi corazón, ¿no? Que a través por la sangre de Jesucristo yo puedo estar en ese ambiente, también puedo viajar, ¿no? No porque yo tengo capacidad, sino por la gracia de Dios, así. Escuchando que él compartía, también muchas personas se maravillaban escuchando en ese tres días que había, ¿no? En campamento mundial, ¿ya? Entonces, él hablaba solamente y que Jesucristo vino a perdonar el pecado de la humanidad, así. Entonces yo también me recordaba, ¿no? Y la iglesia preparó un tiempo, ¿no? Para mí, un guía, para que la iglesia me envió, ¿no? Un hermano para que a través por él también yo puedo alcanzar esa misericordia de Dios así. En verdad fue gran bendición para mí, ¿no? Poder estar dentro de la iglesia, poder llegar, también poder participar allá. Estando allá, yo podía encontrarme con los siervos, ¿no? Con pastor David Cercado, también con pastor Andrés Huachani, también con pastor Renninger, ¿no? Yo podía tener comunión con ellos así. También podía estar con todos los siervos de Bolivia, así, juntos, compartiendo, ¿no? Conversando con ellos. En verdad me siento muy agradecido, ¿no? Que Dios lo que me permite poder viajar así. Aunque este tiempo había mucha situación así, bloqueo, no hay paso así. Pero solamente nosotros escuchando la palabra podíamos avanzar así. Todos los hermanos que hemos viajado, también Dios nos permitió poder regresar desde allá, así. Aunque se escuchaba que había bloqueo, ¿no? Pero nosotros podíamos llegar tranquilo así. No hemos visto ni bloqueo, nada, sino solamente podíamos avanzar sin dificultad, sin situación así. Dios nos llevó desde aquí, también nos trajo desde allá sin dificultad así. Llegando a la iglesia La Paz, retornando de allá, el pastor Israel nos compartía también, ¿no? También el evangelista Justo Álvarez. Ustedes han ido a escuchar la palabra, ustedes están llenos de Espíritu Santo así. Ustedes no tengan dificultad, no piensen, no reciban la situación que cuándo voy a llegar, qué voy a hacer así. Sino ustedes solamente avancen así. Entonces también nos daba fuerza para poder regresar hasta aquí así. Nosotros llegando a La Paz podíamos ir hasta Sucre, ¿no? Hemos llegado a Sucre. En verdad, yo también personalmente no tenía idea para poder llegar allá. Tampoco no había decidido voy a viajar a Sucre así. Pero Dios nos permitió así, ¿no? Poder llegar hasta Sucre. Llegando allá también, el evangelista Adán nos decía, ¿no? Me preguntaba: "¿Usted has pensado venir por aquí así? ¿Alguna vez pensaste visitar a la iglesia de Sucre así?". Yo: "No, no, nunca, evangelista", así. Pero Dios tiene propósito así. Usted seguramente quería irse rápido directamente a Santa Cruz, pero Dios tiene preparado de otra manera, así. Entonces, en verdad me daba mucho gozo así, delante de Dios, ¿no? Estando dentro del Evangelio, yo podía recibir mucha gracia, así. Nosotros regresando de La Paz, la iglesia de La Paz preparó desayuno, almuerzo, cena, así. De la misma manera también en Sucre, ¿no? Llegando, desayuno, almuerzo, así. Estando dentro de la iglesia puedo disfrutar, ¿no? Todas las cosas, lo que preparó el Dios así. En verdad me siento muy agradecido delante de Dios, porque solamente por la gracia de Dios yo puedo gozar, ¿no? Cada momento yo puedo recibir esa gracia, así, esa misericordia de Dios que tiene tanto de mí, así. Humanamente yo no tengo condición, ¿no? Pero Dios me da esa gracia, esa fuerza me permitió para poder viajar así. Entonces, nosotros podíamos conocer el Sucre así. También el evangelista nos decía, no, vamos a ir a repartir volantes así. Entonces nosotros almorzando ya pasó muy rápido la hora, ¿no? Pero solamente aceptando yo también podía ir a repartir así. Faltaba media hora para que nosotros subamos a la flota y podía ir a repartir los volantes así. En verdad, Dios me permitió, ¿no? Esa gracia, esa misericordia para poder avanzar por la fe así. No porque tengo capacidad, porque dice, no depende del que corre, sino depende de la misericordia de Dios así. Yo solamente puedo hallar esa gracia para poder participar al campamento, ¿no? Poder escuchar la palabra junto con los siervos, ¿no? Solamente porque yo recibí la guía de la iglesia, ¿no? El pastor William siempre me decía: "Usted participe y participa CLF", así, ¿ya? Entonces, recibiendo la guía, ¿no? ¿Por qué siempre me dice que yo debo participar a CLF así? Porque él quiere que nosotros aprendamos, ¿no? Que aprendamos cómo caminan los siervos así. Entonces, estando en CLF, yo podía también ver, ¿no? Cómo Dios trabaja así. Nos reuníamos con muchos pastores así, ¿ya? Muchos pastores. Entonces, entre los pastores también conversaban, ¿no? Nos testificaba, nos preguntaba también, ¿no? De dónde son, cómo vienen. Así, de esa manera, ¿no? Pero expresando el corazón también, en verdad me sentía muy agradecido con Dios así. Todo lo que preparó es Dios para mi vida, así. En verdad me siento muy agradecido en este tiempo, ¿no? Porque Dios me permite poder viajar. Muchas gracias, hermano. Gracias. Sí, muchas gracias, hermano Celedonio, por su testimonio. ¿Escucharon, hermanos? Sí, es muy lindo, ¿no? Poder escuchar el testimonio de los hermanos, cómo reciben el corazón de Dios. Yo me recuerdo muy bien, en el 2014 hubo campamento mundial aquí en Bolivia, en Sonilum. Yo por primera vez escuché al siervo pastor Oxopar, ¿no? Compartir acerca de John, ¿no? Entonces, en ese evento pasó algo. Yo no recibí la salvación en ese evento, pero Dios tocó mi corazón ahí. Algo pasó, Dios sembró la semilla en mi corazón. Y después llegué aquí a la iglesia. Y en el 2014, en ese año mismo, yo recibí la salvación, ¿no? Con el libro de Hebreos 10:17. Dice: "Añade, y nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones". De verdad, esa palabra, cómo cambió mi vida, sí, ¿no? Fue automático. No solamente Jesucristo, Dios quitó mis pecados, sino también cambió a través de esa palabra mi forma de vivir, mi vida y esa mala costumbre que tenía, todo, ¿no? Cambió. Entonces, es muy hermoso, ¿no? Poder recordar cómo Dios, ¿no?, me alcanzó con su gracia y misericordia. Por eso hoy estoy aquí, ¿no? Son 2014, 24, serían 10 años, ¿no? 10 años dentro del Evangelio, dentro de la iglesia. 10 años hermosos, ¿no? 10 años maravillosos dentro del Evangelio. Estoy muy agradecido, ¿no?, con la iglesia y con Dios. En esta noche también, siguiendo el programa, tenemos, ¿no?, presentaciones. El grupo folclórico ya está listo. Entonces, puede pasar, ¿no?, el grupo folclórico, si ya está. Y así, ¿no?, hermanos, como Dios trabajó en mi vida desde el 2014. Siempre hay, a veces hay dificultad, hay problemas, situaciones, pero el Señor está conmigo. Dice en el libro de Salmos 34:19: "Muchas son las aflicciones del justo, pero de todas ellas Dios los librará". Entonces, esa palabra también me da fuerza cada día. Entonces, así puedo avanzar. Ya está el grupo folclórico, por favor, puedan pasar. Entonces, recibámosle, por favor, con un fuerte aplauso. Vamos a cantar una canción más que dice, muy conocido, ¿no? He decidido seguir a Cristo. Sí, muchas gracias, ¿no?, al grupo folclórico. ¿Y qué les pareció, hermanos? Démosle un fuerte aplauso más, por favor. Está muy hermoso, ¿no? Nuestro servicio, el culto unido, de verdad, todavía falta lo mejor, ¿no? Recién estamos empezando, entonces hoy también tenemos un especial que nos va a presentar el hermano Oscar Calderón. Recibámosle, por favor, con un fuerte aplauso. Muy buenas noches, pastores, pastoras, diáconos, hermanos y hermanas. Me gozo delante del Señor poder ofrecer dos alabanzas en este seminario que es muy importante para nuestra vida de creencia. Realmente la palabra es la que nos da fuerza, la palabra es la que me motiva a seguir adelante, la palabra de Dios, realmente mi esperanza, la fuente de mi vida. San Juan capítulo 14, versículo 6, dice: "Mi paz os dejo, mi paz os doy". Esta canción dice: "Mi paz, la paz del Señor". Amén. En tres idiomas, en inglés, en coreano y también en español. My peace I give unto you. It's a peace that the world cannot give. It's a peace that the world cannot understand. Peace to live, my peace I give unto you. Una paz que el mundo puede dar. Una paz que el mundo puede entender. Paz para saber, paz para vivir, mi paz te doy a ti. Una paz que el mundo no puede entender. Paz para vivir, paz para saber, mi paz te doy a ti. Mi paz te doy a ti. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Nuestros pastores viajan, ¿no? Mañana retornan a Corea. Entonces esta canción que inicialmente fue grabada por Grupo Toba de Argentina, dice: "Llegamos, llegamos", pero yo digo: "Se van, ellos se van ya". Se van ellos, se van ya, se van a otra ciudad, se van ellos a compartir mensajes llenos de amor. Se van ellos, se van ya, se van a otra ciudad, se van ellos a compartir mensajes llenos de amor, andando pueblo y quebrada, ríos y montaña, diciendo que Dios es Rey, que pronto regresará, andando pueblo y quebrada, ríos y montaña, diciendo que Dios es Rey, que pronto regresará, que pronto regresará, que pronto regresará. Muchas gracias. Dios le bendiga. Sí, muchas gracias, ¿no?, al hermano Oscar, en verdad, él con todo el corazón, ¿no?, echa para el evangelio. Por favor, démosle un fuerte aplauso más. Sí, en esta noche, ¿no?, llega lo más importante, lo más hermoso, ¿no? Lo que estaban esperando, ¿sí o no? ¿O no? Sí, por favor, pongan en silencio sus teléfonos, en vibrador, saquen su agenda, su lapicero, para que puedan tomar apunte. Entonces, recibámosle con un fuerte aplauso al expositor. Kamisakisipktasa aka arumana, hermanonaka. Mayür semanasti, aka mayür semanaraki purisinkarakit aka Santa Cruz tuqiru. Maymaranaka visitaskarakitpi aka Paula Mirta uksaru. Pay kutipi purisinkarakta aka Bolivia markaru. Ukhamarak mä semana qamaskarakta aka Santa Cruz markan. Si ratukiraki tiempo pasaskaraki. Aka tiempo suyt'aspa walispapi. Ukat na amuyas lunthatas aparkitas urunak ukhamarakipi, ratuki pasaskaraki. Maymarasti Palma Mirtuqa puriski, aruma purisinkirak. Chha marasti ururaki purisinkta. Ukat na uñatatt'askarakiyatpi kunjamaskis aka marka uka. Uka iglesia taypinki uka jisk'akipi. Aka Palma Mirti wali jach'arakipi aka iglesiaxa. Ukat nar wal gustarakit manq'asiña. Kunawsatix quqanaka utj, uñjt, utjpachat achu janich utjpacha uñart'arakta. Iglesia uka taypin centro uka utjaraki mä quqa mango utjaraki. Janipï mango utjkarakitix. Pero uksa markansti wali mango manq'arakiyät. Aka Bolivian janipï na mallt'karakti mango. Nayatix. Na Jesucristokamarakipï aka jan na mango utjkani ukax jiwarpan quqanakax sas, como Jesucristokam saskarakiyät. Jesucristo uñtän uka mä quq higo uki ukxa. Janiw utjkänti ukat pï wañsum sän ukat wañsurakïna. kipkaraki. Aka quqamankusti jakaskaraki, janipi frutonïkaraki, achunïkitaniwa. Janipin Jesucristoktix. Jichha urupi uka palma ur tuqin jikxataskarakiyätwa. Quqa achuni coco uka. Aka Corea markan janipi utjarakitipix. Uka isla achu ukhanakanakipi utjarakixa. Janipi akham Bolivia markan taypin utjki ukhamax. Uka Asia uksan quqanakan utjaraki coco ukarakipi, uka achuraki wali. Ukapi uka manqhan kunas utjixa, jugo utjixa. Uka Corea markansti, nanaka alapxarakpi walirakipi kushtarakixa. Aka utjarakipi quqa. Janiw sum junichan junichuk, nipi yatkaraktix. Kuti kuti uka apaqanirakinpi. Ukat cultot qhipat churchitan, jan churchitan. Na wal yapucht'añ munaraktx uka quqan, uka coco, uka mangochi, papayachi, platanochi. Kunastix jutapki Corea markat hermanonak uka pastornak sutkukaxa. Jupanaka mallt'añapataki. Uka iglesiat mallt'añapapi uka achunaka. Janiw nax uka quqanakax achunïñapak munkarakti, jan ukasti jumanakarakipi achunïpxañamaxa, jumanakax qhanañchapxañamaw Tatitun arupa, jumanakax achunïpxañamarakipi. Amén. Jichhürusti ullararakiñäniwa Tatitun arupa. Romanos qillqat jaqtapxam 8. Jalja, 8 t'aqat 31. Kun sañänisa taqi akanakaruxa, Diosatix jiwasampïchixa, khitirak jiwas contraspasti. Diosax janiw wawaparus pirdunkiti, ukatpï wawaparuxa jiwañaru katuyixa, jiwasanak juchanakas layku. Ukhamasti janïkit taqi kuns churkistani wawapanakchikxa, khitis Diosax ajllitanakaparu juchañchani, Diosax jupanakaru jan juchanit katuqi. Khitiraki jupanakarusti juchanakapatsti janiy khitisa Cristowa jiwkis ukaxa. Juparakiw jiwatanak taypin jaktankisa ukaxa, jichhasti Diosan kupixapan qunt'asiskixa, jiwasanakatakisti mayiskarakiwa. Khitiraki Cristo munasiñapat apaqitaspa, taqisiñas, jachañasa, llakisiñasa, uñisiñacha, pist'añacha, awtjañasa, janiwa khitis apaqkitaspati. Qillqatana sarakiwa jumaxa, laykuwa sapurusa nanakax jiwañataki uwijanakar uñtat sasa. Taqi akanakasti atipirinakat sipsa juk'amp amtitpi jiwasar munituxa ukat nayampi. Ukhama jichhaxa yatwa janiwa kunasa Diosan munasiñapatxa apaqkitaspati, janiwa jiwañasa, ni jakañasa, ni kunasa, ni patanki ukasa, ni manq'anki ukasa, ni kuna yaqha yanakasa Diosan munasiñapata apaqkitaspati, uka munasiñapata Cristo Jesús Tatisu tuqwa uñacht'ayistu. Nawar wali sumpi aka qillqata wal gustarakit. Aka Tatitun arupan nar walpi ch'amancharakitu. Aka Bolivia, Santa Cruz, wali caluraxaya. Aka Santa Cruz wali calor. Jani La Pazan ancha caloräkarakpachati. Uka hacia oeste uksan wali achupi utjarak, kuku utjarakixa. Akan utjarakit wali achunakaxa. Musq'a achunaka utjiti. Uka Kuri markan utjarakipi uka musq'a achunaka. Manzanachi, pirachi, uvachi, papayachi, bananachi, manguchi. Ukanaka juk'akipi utjarakixa, uka mango ukaxa. Uka invernaderjam utjall ukanpi juk'akpi producipxaraki uksana. Janiw sumäkiti uka achunakax. Wali sum, wali sumtix madurt'ayta uka sumarakipi. Manakar gustaptam piñaxa? Piña manakar gustaptamti? Coreananipi piña utjkarakitix. Yaqha markanakatpi uka piña apanipxarakix. Ukatwa, uka Corea apaniñatakix. Waljana. Apanipxañ, janipi suma madurut apaniñapxañapäkitix Corear purinkama. Ukat, uka wali acidorakipanipi ukat sum manq'añjamäkarakitix. Kimsa uka piña ukat uka lengua marux mayjpi chayarakix. Uka piña wali, wali kar, kunatsa wali sumax sas. Akan aljapxarakipi, wali sumpi, wali sumarakichxa akan piña. Akan fruta suma achunakax wali sumapi. Wasay p'armasti nanakas apxtpi, invitapxarakitupi manq'iripi anqar uka yernuxampi puchaxampiwa. Kimsa semanaraki nax aka markan pasaskarakta. Uka comida coreanpi nar waxt'apxarakitu ukana. Mä kimsa pusichu uka restaurant uka Corea utjarakix. Uka mä restaurant, uka surasiski uka sarapxarakta uka restauranteru. Uñjatapta. Ni conoceskarakiti. Juk'akipi utjarakix. Ukatpi nanaka mayipxaraktwa, uka pancita cerdo, uka kuchikallku, uñjayatku, Ukapan sitasti. Wal mayjapi Corea markampi jayaski ukampixa. Ni pipas päkarakitix. Uka restaurant Corean. Uka kunatix supäki kimchi ukanakax. Janipis supäki kimchi utjkarakiti. Jiskt'arak. Uka utjit uka caldo frijol ukaxa, sas jiskt'arakiyät ukax, utjiw sarakipï. Ukat uka restaurante utjaskarakimpi, uka televisión mistus, uka pansit manq'askarak ukpi uñacht'ayaskaraki ukanxa. Uka pansit uka wali sumarakipi amuyasina. Uka restaurante, uka surgiski ukanxa. Uka juch'usakirakïnpi ukanxa. Kunatix uka caldo, uka frijolach ukanaka. Ukatpï ukaru, uka aliq mä salsa uchapch ukhamakpï churapxarakitux. Janipï. May cafejam ukhamañapänpï, ukat may. Nä kunats akar jutpachat sasarakiw saskayätxa. Wal pasuranak jutaspkasti. Uka restaurante, janiw jutapxañapäkit ukar sasa. Kun sañch munix uka suma manq'aña mayjarakïnpi. Ukat uñjaskiri, khitis ukat uña, jani coreano ukanti. Jupax uka China markan jakatayna. Janiw sum yatkarakïnti uka coreano kunjamti phayaski uka. Janipï restaurante coreanjamäkarakïnti jan ukax. Jupanakax sapxi, manq'a coreano gustchix sas, ukham aljasas, ukhamakpï. Ukatpï, wali suma restaurante coreano utjixa, mallt'askasasti. Kunarakastas. Uka Corea markanxa. Wali sumarakipï. Uka kimchichi, uka sopachi. Uka kunatix jiwasan jakäwisa ukhamarakipï. Kunatix jakäwix jiwasan iyawsañ tuqixa, wali kusitäñaparakipï. Uka restaurantesti, uka aliq suti apkatatakipï. Ni kunas Corea manq'a utjkiti ukanxa, ni pipachpäkarakitix. Ukat, uka khititi iglesiar sarapki, uka jaqinakasti, jupanakasti. Kamsis Tatitun arupax. Ukax kusisitaw kirasiñasixaya. Tatitur yuspagarañasa jiwasanaka. Jupanaka urapxañaparakipï sapa rato. Tatitun ukapi voluntadapax. Jichhürusti, jumanakasti kusisitapta, kusisitaptati. Yaqhipa llakitapcha, sufriptacha, kunjamas jikxatsipta. Wachtat miércoles, ay, iglesiar sarañasaw sitsix. Uka pastor Limani purinkiti, sas. Pastor Otón tuqstaniw, sas. Janiw purinkit, sas. Ukhamäsipktati. Kunatsa jichhüru uka servicio unidoxa, sas. Uywas wali kusisitakañasawa. Cha ist'araktanpi, kunatix testimonionak, uka presentacionnak jiwasa ist'araktanpi. Uka hermano Oscar Calderón ukax kant'askarakimpi. 7, 50 maran ukhaxaya. Wali jilïrirakipi, jupax sum kantaskarakix. Uka puripxtsis ukham sasa jupax kant'ixancha. Uka coreano, wali, wali famosurakipi. Uka grupo argentino, uka coreano jupanaka kantasipkarakïn uka. Uka argentino, uka grupo. Uka Uruguay ukan presentaskarakïnpi. Na uka kun saskchi uka, na uka ist'akiriyätpi uka kuna jawirachi montañachi ukham saki. Na jawir pasaskta, uka montañanak saraskta sasa. Uka coreansti utjarakiw. Uka corean utjarakiw uka mä grupo Río Montaña sata. Wali bendicionarakipï khitinakatix katuqapki Tatitun arupa. Wali sumarakiw iglesia tuqin. Uka domingo arumasti mä iglesia anar invitarakit na qhanañchañaxatak Tatitun arupa. Ukham purisinkarakita. Mä horach ukhaw. Ukat q'uchuskasa, horaskasa ukhamarakipï, ukankasipkayätxa. Ukham. Na killt'as ukhampi jupanaka horasipkarakïna. Ukhampi suyaskarakiyät na. Narux mä urpi narux qhanañcht'ayapxarakit Tatitun arupa. Na, janiw nax uñt'kti, iglesianak walja uñt'karakti. Was Tatitun arux qhanañchayarakitu, kawki iglesianakan ukhama. Na, mä hora juk'akirakipï Tatitun arup qhanañchañatakixa. Kun hermanonakasti sapxarakitan, mä juchararata sapxarakitanpi. Na, Dios Tatitur ukat jan jiskirist ukax juchararätpï sasa. Kamsis Tatitun arupaxa. Tatitun wilapampi taqi kun q'umachxarak jiwasan. Ukatwa mana jani yaqhat ist'apxamti. Tatitu kamsaskitus. Ukatwa uka Romanos qillqatan kamsaskarakis phisqiri ukhana. Uka San Juan qillqatarakipi, qawqha maras ukan usutanakax ukankaskarakïn uka estanque Betesdaki ukhanxa. Ukat walja usutanakaraki utji. Jiwasan walja ukan qhanañchaski ukhamaraki. Ukat jupanaka suyasipkarapi uka mä ángel ukpi. Kunawsas purinini, kunawsarak saraqanini sas. Janipi yatipkiti. Jupanaka uka rumorski ukatakpi ist'asipkaraki. Yatipkiti jupanaka kunarusas purinini uka. Kunati umax unxtki ukhaxa, khititi maynimaski uka qullasi. Janipi ukhamiskarakiti, kamsaskis. Mayniki khititi mantkixa, ukakipi qullasiraki. Janti, jupa nayraqatankaspa, janipi qullaskaspas. Jani jupax yatkarispit kunas jutki ukhaxa. Janiw khitis. Uka estanque tuqit khitis qullat jikxatasi ukax utjkarakiti. Walja mararakiw. Ukham jupanakax, uka rumorjam ukham pasayapxarakïn jupanakam. Janiw khitis qullat utjkit uka tuqix. Jupanaka inakipï suyasipkar, uka taqi chuym suyasipkarakix, qullasiñatakix inaki. Mä jaqipi uka 38 mara usutarakïn mä jaqix. Pä. Uka ángel suchhanin, uk unxtayjanin nax puyrkt mantaña. Jupax sarakïnpi. Nax mantañ munta, yaqha mantan janiw nax puyrkt mantañ sas. Ukatpi, janiw nax qullaskirist akhamatx sasa jupax amuyasirakïn. Walja jaqinakarakipi ukham iglesiankaskix mä 10, 30, janiw jupanakax katuqapkarakitix, kunatixa Tatitun qhispiyatäki ukxa. Jupanakax sasipki, juchararat, juchararat, sas jupanakax juchat mayisisipkakirakiwa. Kunawsatix Tatitu jutkix. Uka 38 uka mar usutan, ukar uñkatan, kamsän juparux, uka usut jaqirux. Janipi jupax ch'amanïxarakïntix. Jumax qullasiñmata, jumatix qullatäñ munstaxa sartam, uka lechums aptasim, ukat sartam sasa jupar sarakïnxa. Aka kamsañchman. Jumani usutäktat jumax qullataxtaw sarnaqaskasmaw sartam sasaw sarakïn Jesusax. Uk ist'askas, pach uñchas, na usutätpï sasarakisän. Janipi jupax k'ariskitix. Ukataq mara, ukham nax sarnaqañ munarakta jan puyrktix. Jupax mayirakïnpi kunjams. Janiw khitis nar yanapkitut nax ukhamaraw yanap maytsas. Janiw khitis uka estanquer nar ucha apantañ munkitutsa. Janiw nax puyrkti, sarakinpi. Jupax saskarakiw, janiw nax puyrkti ukar mantaña. Jesucristox kamsänsa, jumax sartam, ukat saram sän juparux. Jumatix jan ist'kätaxa. Aka nar kamsaskitus, kamachaskitus, kamsaskitus. Janipi jupax ukham amuykarakïntix. Janiw napach kunjamti amuyuxampix nax qullasiñ puyrkarakiyätix. Jupa mayjrasituxa sasa jupax amuyarakïnxa. Jupan pensamientompi mayjnan mayjarakisa sasa. 38 maraw nax jan qullatäkti akham usutät sasa. Na usutästxay sasa jupax amuyäna. Jupan janiw jisan kamsaskansa, janiw juma usutäktat sischituxay. Sartam jumax. Nax sartañ puerto sarnaqarakit sasa. Khitis chiqpachchixa, jupati nayacha. Jichhakamaw janiw kunjamas nax qullasiñ puyrkayät sarakinpi. Ukat katuqaw nax jupax situ nar sartam sasa. Nax sartäw sasa jupax sarakïna. Ukat jupax pensamientomp apanuksasti, Tatitut narup katuqasa jupax sartarakïna. Jupax juk'at juk'at sartawayxarakïna. Jupax ukhamat qullataraki jikxatasïna. Ukat Jesucristost kamsänsa. Jupax janir parlkasax kamsänsa. Jupax kunati jupan usutapach, kunapach, uk jupax q'ipxararakïn Jesucristopi. Ukat Isaías qillqatan uka taqpach usunak jupaw q'ipxarxsixaya Isaías qillqatanxa, uka 53 qillqatan. Kuna jan walt'äwinak jupapi q'ipxarxarakïna. Ukatpi kuna usunaka, uka 38 mar, uka uskän uk jupapi Tatitu q'ipxarxarakïna. Jiwasan juchasanaks q'ipxarxarakipï. Ukatpi, uka jaqjama. 38, janiw nax puyrkt sarnaqaña, janiw kuns puyrxti. Uka khitinakatix ukham jakapki, ukhamanakapi jakasipkaraki juchan. Ukat Jesucristox kamsan, jumax sartam. Janiw mä usutäktati, sartam sasa jupar sarakïna. Uka kamsañs munixa, sañ muniwa, janiw mä usutäktati, sartam. Kamsaskistus Tatitu jiwasarux. Jumax jani juchanïxtati, jumax justificatäxtawa. Ukat iglesian Tatitun qhanañchasasti. Ukat sapxarakïnpi amén sasa. Uka Bolivia Santa Cruz. Walja jaqinakarak aka Tatitun arup janipï yatipkarakiti. Uka iglesia, uka centroski kunaskixa, mä escuela utjaraki Don Bosco sata. Na alwax sarta uka parquer mistu ukaxa, uka wawanakas, mamanaka wawapanak irpasipkarakixa. Uka ladonkaski iglesia. Uka tatapanakasti jutapxas walisparapï. Ukat sapa walja parquenakarakipï utjarakixa. Ukat uka parquen walja jaqinaka utjixa, parlaski ukham ikisipki ukham. Na Walpi, ukham na jupar nakarqtatit arup qhanucht'än, jupar invitt'asa, ukham munaskarakiyätxa. Kunatsa jupanakax na juchararät sasipkaki. Kunatsa. Jumax sartam, saram, sasaw san Tatit Jesucristox. Jani usutäktati, jumax qullataxtawa. Kipkakpi Jesucristox jiwasanak tuqirakipi. Janiw mä juchararaxtata, ukasti justutaw sapiri siskarakïn Tatitu. Juchararanakasti sartapxaniwa. Sartasin jupanakas sarnaqapxarakinipi. Na juchararayatchasti, Jesucristo narux situ justutaw sasa. Jiwasa janipi jiwasa katuqkarakiñäniti aka bendicionax. Taqpachan Santa Cruz mark katuqapxañapawa. Ukham, khititix uka jaqinaka uka anqan sarnaqsipkanakas katuqapxañaparakipi. Suma uñaqt'irichi, ch'ikichi. Yaqha kusanakins lurasipkchi. Uka inas juchanak lurasipkaraki, jupanak purinakachi. Kunas importante. Tatitun qhispiyataña. Uka Tatit Jesucristor uñt'aña. Jan uñt'apkan ukas kawkharus jupanaka sarapxana. Infiernorup sarapxarakini. Nax kustatwa, janiw utjaskitu akanak kunanakas saskaraki. Janiw nar kunas faltkitat, jan uñt'kasa, Tatitun wilapan. Uka juchanak apaqataxt sas, ukatpi alaxpach markar mantxarakini. Ukampi yaqha jaqinakax ist'apxix jan walpi. Ukatpi, uka restaurant sarktu, wasur sarktu. Uka aparienciakipi Coreatjama, pero janipi Coreakarakiti. Jani sawranikit Corea markanjama. Jumanaka Tatitun thakipan sarnaqaptaxa. Aka thakisti. Jan yaqha tuqir sarapta jumanakax, jan walt'äwinakar, llakisiñanakar. Jesucristo kamstusiwas jutapxam. Khitinakati usutapxta, qaritapxta, jan walt'atapxta, jumanakax nayar jutapxam si Jesucristo. Yaqhip jaqinakasti. Paskis juk'ampi, juk'ampi, juk'ampi q'ipxarupxaraki. Uka juchanak q'ipxarupxi. Wali jatirakichi, kuna jan walt'äwinakatsa. Janipi kun mayipkiti ukat yan Tatit jiwasar churarakistu. Uma taqpach uma ofreciñama iskiti, janipi ukham iskiti Tatitu. Taqtañaniwa Tatitun arupa. Hechos qillqata taqtapxama. Jalja 17 t'aqa, 25-ni. Janirakiw uka Diosax jaqin kunanaka jupataki lurañapsa munkiti. Jupaxay taqi jiwasanakaruxa jakañsa, samañsa, taqi kunanaksa churistuxa. Janipï jiwasarux kuns maykistutix. Walja jaqinakix mayjpï entiendipxarakiwa. Nax sum jupar, ukat nar, sum sarnaqä ukat nar bendecitan sapxixaya. Ukat jan walt'äwinak, maldicionanar purinitan sas kunayman sapxaraki jupanakax. Aka uyanakam nanaka sinsipkayät ukhasti. Uka hermano Oscar saskarakimpi, aka obrero, jupanakax janiw walt'atäkit sas. Na janirakipï walïktix sas. Na jan walïkt sarakipï. Na juk'amp jan walïkt sasarakïna. Jiwasa suma jaqisna, janipï kuns necesitkaraksnatixa. Khitis katuqañapax. Khitis salvación katuqañapax. Pecador justo. Khititï jan wal lurki, jan sum lurki, khitis katuqañapax qhispiyasiñax. Ukatpï Jesucristox kamsisa. Khitinakatix qulla jan usutapki jupanakanipï doctor necesitapkitix sas, ukat sän Tatitux. Ukat Jesucristox. Jan ofrendañ chuyma juparu gustix. Ukunatix Tatitun misericordiap tuqirakiwa. Kamsis ofrenda churam jupar sirvim sasa. Ukat janipï uka uman jaqit katuqañ munkitix. Kamsisa, uka khitis, juma taqi kuns churtax, juma jakäwi churam, qullqim churam. Ukat nax bendición churam siti, janiw ukhamiskiti. Kamsis, naruw jakañ churama. Janiw ukhamiskiti churam, churit sasa. San ukasti siw naw churam sixaya. Janipï na jiwasar aparañ munkarakstutix. Jupax churañpï munistux. Akan kamsaskis. Taqi kunanakasa jumanakankiw sasa. Ukhampi, uka pensamiento, uka jupanaka engañatapxa. Sumtix sirka. Ukat na purjamakiw kirasisiskiti. Tatitur iyawsiskan kutapax janit qamirïkani. Iglesiar saraskasta jiwasax diezmañasaw sasa, kunata sasa. Uma Tatitut maytama yanapt'itay sistamti, Tatitux jumaru. Tatitu janiw jiwasar kuns maykstuti. Jupanaka sarakipi. Comisiones, ukat na ukar sarayraki. Janiw ukan ofrenda atjkiti, ukat uka gustituna uk sarasas. Yaqha iglesianaka. Ukatpi cuentalistanaka, mayi, churi, ukhamarakipi. Jiwasanaka katuqañasapi Tatitun iyawsañapa. Ukhampi iglesia, jan ofrendki, jan diezmoki. Taqi chuymapanaka luri, ukapi walirakixa. Narcito, jan luramsas. Na ofrenda. Taqi kunatpi nar yanapt'arakitu, Tatitu. Janipi ofrendataki. Khititix iyawski, nar yanapt'ituski. Kunapi ukham tjaskarki, autuch, utachi, qullqicha. Ukatpi Tatitu janiw kunsa aparañ munkarakistu jiwasarux. Akanan nitux akankaskarakipi. Pawalpi problema luraskaraki. Mä semana. Sapurupi problema luraskaraki. Tarde wañur mantana. Wa inodorot wa umpi apsuskarakina. Ukatpi zapato misionero ukat apstana. Qhipurasti wawaxan puchaxan zapatoprak. Jichhüru nan zapatoxarakpi. Jichhüru uchasiñaxanan. Kun kamachirist sarakiyatpi. Ukat yatirakipi. Jana tuqt ukat janipi jachkarakiti. Jupa uñch'ukikirakitu. Yaqhipanaka manq'askarakipi wallitachuka. Ukat napar saraktpi, churit nar saraktpi. Janipi jupax janiw iskarakitix. Jupax yatiqaskaraki arunakpi. Jupax yatiqit janich yatiqix. Jupax janiw iskarakitix. Nax taqi kunpi apararakta jupat. Janiw ukhamäkiti. Na jupatakix juk'ampi gallit alaraktxa. Janiw na jupar aparañ munkarakti. Janipi jupaku gallits kun churkarakitata. Na uka kuna walja gallitanak jupar churaskaraktxa. Ukhamapï Tatitur arkañax. Taqi kun jumar chursma, sarakstu Tatitux. Ukatpï kamsaskix uka Romanos qillqatanxa. Akan kamsiski. Kamsas qillqatana. Jiwasax kunsisna. Si jupaxayna jiwasampichix khitirak jiwas kamachistaspa. Jumanakatix Tatitur iyawsaptaxa, kusisit jakapxañamaw. Akan kamsaskisa. Jupanakar kamsnas, Tatitu jiwasampiski khitis, jiwas contrayt'aspaniw khitis. Tatitu jiwasampiskaraki. Aka Tatitur mä qillqapasti. Yanapistaspa, janiw yanapistaspa, ukhamtsi. Chikat, chikat siti. Tatitux jiwasar yanapistaniw. Jumanakatix nar yanapt'itaniw. Kusisit jumanaka jakapxañamawa. Jumanakatix mä empresan trabajasipkstaxa. Uka presidente jumar yanapatam, kum trabajipxäta. Campamento Sucren tuqinix uka maranxa janicha. Uka alcaldías, gobiernos ukanaka yanapapxanixaya. Uka Argentina, uka Monte alcalde jutaskarakïna. Waljanirakipi autoridadnak jutasipkarakïna. Ani, anipchi. Walja markanakan nanakax campamento lurapxañ munapxarakta. Uka chamaras uka campamento Perukan mayt'askarakïnpi. Uka parque este wali frescorakïnpi arumax. Ukampi wali sum nanakapas niwasipkarakta. Walja hermanaka uka Bolivia sarapxarakïn uka Perú markaru janicha. Ukatpi uka Bolivian ukham yanapasipkaraki. Ukampi jiwasanaka avanzaskaraksnax. Tatitu jiwasar yanapstu. Wali yanapaxaya. Tatitu jiwasar kunsirstuxa. Kunas problemaspa. Tatitu jiwasampicha. Tatitu jan yanapkstaspa jiwasat q'ipxarsnax, taqi kun jan walt'äwinakxa. Ukham jiwasax pinstana. Tatitu jiwasat tuqichisti. Janiw jiwasar khitis kunt sayt'kastaspati. Ukapi wali kusisiña. Tatitu jiwasampiw. Entonces, ama janiw, ya, Tatitu yanapktamti, ama janiw walïktati, sasa jiwasar sistu. Ama janiw kun creektat sasa. Janiw urktati sasa. Ama janiw lïktat Biblia sumsa. Janiw Tatitu jumar yanapkätamti. Entonces jiwasar engañaraksa. Jiwasaruki uñtayistu. Kamsis 33-nxa, khitis Diosa ajllitanakaparuxa juchanchani, Diosawa jupanakaruxa jan juchanit katuqi. Diosax janiw wawaparus pirdunkiti, ukatpï wawaparux jiwañaru katuyixa, jiwasanakan juchanakas layku. Ukhamasti jani taqi kuns churkistani wawapanachikxa. Jani saskarakiti, jani ukan angeliskiti. Uka pastorunakachi, hermanonakachi. Carnalanakar janiw kuns churkaniti. Wawap jiwasar churistu. Qhanañcham sanqañ. Jan uramsti, janis urkama. Intintkchan, intintkchi. Tatitun arupxa. Iyawsirichan, iyawsirichi. Malakarachi, sumäqichi. Taqikuna uka Tatitu churi. Wawa entregasiway jiwasanak layku. Ch'ikipasa, ch'ikipasa. Yaqhipax trabajchi, yaqhipax jani. Jesucristoxa jiwasanakat layku. Pastor uksuparataki jiwawayi. Ay, jiwasar engañchistu. Jiwasax wal lurañasaw sasapi engañchistu. Kamsis Tatitun arupax. Taqpach, aqatakiw Jesucristo jiwawayaraki. Tatitux wawap churi jiwasanak layku. Chuymapan kamsisa. Tatitut jak chuymamanakana. Man chuymamana kunas problemax. Jesucristoxay jakchix. Jan walt'äwis utjchi, kuna jan walis utjchi. Kun usuta chani ukas problemäkarakiti. Kuna situaciones kuna purinchi ukhax. Tatitu jiwasampichix kunas problemaspax. Kutusi pilanaku barcot pasaski uka undisirakinpi. Uka discipulonakax. Aka jaqusiniw aka barcox, jiwañaniw sapxaraki. Ukankachixa Jesucristox. Uka barconkampi Jesucristox. Jesucristonkachixa. Uka discipulonakax jiwaraniti. Jesucristo ukankaski ukata. Kuna jan walt'äwis utjchi. Kuna accidentichisa. Taqikuna, jumanaka kunatix Tatitun munasiñap jumanakax katuqapxañamatakirakiw ukanakax. Kansar chuy aka wawapampi sixaya. Jupampi taqi kun churistan jupa tuqi. Mä k'itakcha, taqpach churistan sixay. Ukatpi Tatitun munasiñapampi, jani jiwasan kunats. Uma sum luramkatnax churamiskistuti. Mä ch'ikikankañanti churamaw sasa. Mä uratax uka churam siskiti. Taqi kun churawayxst sixaya. Tatitun munasiñap tuqikiw churistu. Amén. Taqpach kusnak jiwasar churistuxsi. Taqpach kuns necesitax. Ch'ikikankaña. Max mayim. Uka casada hermana, hermanakax. Khitis hermanakax awtapnaqañ yatipta. Khitis hermanakax awtapnaqañ yatipta hermanakax. Khitis awtapnaqañ yati. Hermanakax. Mana. Awt necesitax Tatituw churapxarakitam. Pastorax sarakïnpi, awt alapxam, taqpachani sasa. Uka auto. Uka awtpinxa apnaqaskarakiyäta. Uka jupanaka arroz churapxarakitana, frutanakach, alimentonakach churapxarakitana. Janitix jumanakax alañ puripta, uka carriola alapxam sarakïnpi. Ukat hermanonakasti katuqapxarakïnpi iyawsañ tuqi. Ukham taqin alaskasa awtxa, jupanakax avancipkarakïn Tatitun tuqi. Janipï mä hermano jikxatañ purikaraktixa. Taqi kun jupanakax uñt'apxi. Ukhama hermanonaka, uka Santa Cruz hermanana, jumanakax Tatitutak yatiqapxam. Jumanaka uka qhanañchaski Tatitun arupa. Khitis usutaspa, jani khitis usutäkaspati. Tatitut mayipxam jumanaka evangeliontaki. Mayipxäta churapxätamti. Uka hermano Coreansti. Jupanakax janipï amuyañ puyripkarakintix kunjams mistupxän ukax jupanakax. May pastor uksupax saskarak, hermanonak. Yaqañan, qhanañchir sarañan Tatitun arupa, yaqha markanakar jan sarkañan ukwasti. Uka mä jawira utjarakïn aka markana. Uka jawir jumanakax pasapxam uka kuskartarusay Tatitun arup qhanañchañatak sasarakisana. Ukat aka Chinas markaru, Asia uksanakaru sarasipkarakïn. Ukat walja, uka Latinoamérica uksanakarus purisipkarakïnpi. Jupanakax kunjamatsa uksar sarapxarakisapänxa. Qamiripxiti ukatti. Iyawsañ tuqiw jupanakaxa, uka markanakaruxa, Tatitur iyawsañ tuqi purirakina. Jumanaka ukhampi, jumanaka Perú, Argentina uksar sarapxaraktaxaya. Mä jak'ak Corea markar sarapxarakim jumanakaxa. Tatitun arupa kamsisa. Aka Tatituna kunapa churkstu uk jiwasar iyawsañ tuqi. Nax puristxay sastan amuyasirikiyät. Ukat ministros ukhampin saskarakiyät. Ukat na difícilarakinpi aka qullqinak usañatakis. Kunasti katuqta, uka mensualidad, uka agradecimiento ukxa. Ukat kuna ahorriristi saskarakiyätpi. Ukham khitis ukastixa, warmixa piq'al apxaruwayxarakixa. Na sarakitpi warmixa. Jumax mensual katuqta kunatsa nar churista sarakitupi. Jupax janiw churkta. Jupax apsurakipi qullqix. Ukhampi khitinakatix uka empresana janipi qullqipampi jupanakax qallchkarakiti jan ukwasti. Ukham yaqhipanakax. Jupanakar yanapkaskixa. Bancon prestampi bancot maysipkarakixa. Ukatwa khitinak empresanaki ukanak wali manunipxarakipi. Ukat kunanakatix kuna paquete utanaka ukham presidentjam jakaskarakispa. Janiw kamskis. Walja qullqimp luramiskarakiti. Kunasatix, kunjamtix qullq jupax apxarki ukham. Ukhampi yatiqaskas ukham qullqina, kun empresa qalltarakispa. Tatitun kamsistusa, Tatitun arupax. Uka Corinto qillqat thaqtapxamcha, kamsaskistus jiwasanakar. Jalja 6 t'aqa. Tunkiri ullararakiñäni. Llakt'atäpkta ukasa kusisitaptaki sipktawa, jan kunanïpkta ukasa waljinirurakiw qamirinakaypxan, janis kunanïpktas ukhampis janiwa kunasa pistk'arakituti. Tatitu kamsaskisa. Max purjamatam, pero janiw max yanapta walja jaqinaka. Janiw kunanïkas kasmas ukhamarakiwa. Taqi kun jumax jumankaraki. Aka versículo na chuymaxar wal purirakitän. Na puritxay sas amuyasirït nax ukham nayrja. Janiw nax sartañ purikti. Janiw qullqinïkti sas. Tatitu churitas janiw churitan ukham nax avanzajan churkitux janiw sas ukham saraki nax amuyayarakiyät. Purjamatas wali qamirïtan sixaya. Na yanap munisit sas katuqañaxaw saraki nax amuyayät. Na ukhamawpi qamirïyax sas. Nax katuqañaxaw yanapa. Tatitu narupa kamsisa. Pobrenakjama, jan ukwasti jiwasax qullqinchtan taqiru. Nax qamiriptayt yaqhinakaru ukhama. Na ukhamax ofrendiristxaya sas. Nax qhanañchirist Tatitu narupa. Jesucristo kamstu. Churañasti walikusawa. Churañat wali suma jan ukax katuqañacha. Kuntix mä churkta ukapi jiwasa bendiciña. Juk'amp bendición amar purinirakïtam. Kuna chuymanïtan jiwasax. Jumax katuqañch munta churañch muntax. Jiwasax katuqañakpï munaraktan, janipï churañ munkaraktantix. Ukatpï purjam jaktanxa. Kuntix mä churta ukaw wali suma. Wakurin walja jach'a eventonakut wali gastopi utjarakix. Yaqhipanaka. Yaqhipanakinas qullqinichi. Janipï ofrendapkarakitix qullqininakax. Khitis ofrenda, khititi chuymanïki uka. Yaqhipanaka. Uka eventoru jupanakax yanapapxarakipï. Yaqhipanakax walja jach'a empresanïpxa, jisk'a empresanïpchi. Walja jach'a empresanïpchi, juk'akpi churapxitu. Jisk'a tindani wali chuymani jupax taqi kunpi churapxarakistu. Ukatpi aka tindanaka juk'ampi jupanaka katuqapxaraki. Jiwasanakitix yatiqt'an uka iyawsañxa. Ukham katuqsna, uka wali kustapi jakaraksnaxa. Aka Bolivia markas, aka desarrollat munixa. Jani katuqañapa, jupax churañapaw yaqha markanakaru. Jiwasan jakawisa ukhamaraki. Jumanakax kusum jumanak katuqañaki, jan ukasti churaña. Jumanakati yaqha churapxata. Jumanakati churapxata, jumanaka katuqapxarakïtawa. Suma. Tatitu taqi kun churapxarakïtam, jumanaka. Wali uka secreto, wali sumarakipï ukax. Tatitu kamsis. Taqi kun jupaw churistani, sixaya. Na ukat wali pobrerakiyät naya. Tatitu janipi naruk pobreñap munkarakitix. Akamsa nar Tatitusito. Maymarsi. Akal. Chamara utarakt, maymara utarakt ukampi. Ukat India uksar sara. Juk'a markanakar sarañpi nar khitarakitan. Ukat akanak lurañatakisti evangeliotaki taqi kun nar churarakita. Romanon kamsisa. Akan kamsaskisa. Akan siwa. Janiw kunas jiwasa Tatitut khitnas kunas apaqstaspati Tatitun munasiñapatxa. Kunas maldiciona. Kunas jan walt'awa. Kunas juicio jach'a. Añarapxañäni. Ukhamax jichhax yatwa, janiwa kunas Diosan munasiñapatxa apaqkitaspati, janiwa jiwañasa ni jakañasa, ni angelanakasa, ni alaxpachan ch'amakanakasa, ni jichhasa, ni jutkani ukasa. Ni patanki ukasa, ni manqhanki ukasa, ni kuna yaqha yänakasa Diosan munañapatxa apaqkitaspati, uka munasiñasti Cristo Jesús Tatitus tuqwa uñacht'ayistu. Janiw khitis Tatitut apaqktaspati. Janiw kuna pobrezas kunas apaqstaspati. Nax fracast inasa. Jani fracast q'alwa sas. Yaqhipanaksa. Jani nax kunanix nax suicidasxas, ukhampi yaqhipanakax amuyaraki. Ukat jupanakax, uka alcohol, uka umaskas, ukhamakipi jupanakax tukuyxarakix. Janiw kunas Tatitut apaqkitaspat sixaya. Ni fracasosa, ni kunasa. Canceras kunas Tatitut apaqktaspat. Kuna jan walt'äwis kunas apaqktaspat. Amén. Ukatpi jan axsarapxamti, fracasañat jumanakax axsarapxamti. Jan axsarapxamti. Jan walt'äwis utjchi ukax jan axsarapxamti. Kuna jan walt'äwisa. Janiw ultimokiti, ukax ultimokarakiti. Ukan utjarakipï mä, bien. Pä, uka utjarakix. Mayax jan utjchik. Juk'amp juk'amantasa cualquiera sirik. Juk'amp ch'amakaraki. Uka manqhar manchi. Juk'amp juk'amp. Ukat juk'amp juk'amantasa, ukat, uka mistuñaraki, ukar katxarakina. Kuna jan walt'äwisa, kuna walt'äwisa utjchi. Janiwa. Ukat niljam uka mistuña utji. Amén. Tatitu, jumanakax suyapxsta, katuqapxätapï bendición. Uka pä procesokirakipï. Ukatsti Jesucristo. Tatitu jiwasampïskaraki. Ukapï jiwasaña Tatitun, jumanakax ukatpï, jumanakax avanzapxar urapxañäni jichhaxa. Tatitu yuspagarapxsmawa. Jumax janiw wawam, jumax sintistat nanak churaña, nanak layku. Jumasti churapxarakistawa wawam tuqi taqikuna. Ukat yuspagarapxsma Tatitu. Jumanakax aka evangeliom nar churapxista, aka Bolivia markarusa. Ukat Tatitu, aka hermanonakasti katuqapxaraki salvacionanaksa, qhispiyatapxaraki, jupanakas kusit jakapxarakpan. Ukat utjarakiwa. Climas cambiapxarak ukhama. Walja kunaymanakarakipï purini nanakan jakäwixan. Nanakas atipt'iripxtwa juman sutimaru, juman munasiñamata. Janiw kunas jumat apaqapkitaspat Tatitu, munasiñamata. Jumax janiw nanakan jan walt'äwinak kuna lurapkta, kunak uñtapkistat, jan ukasti wawam uñta Jesucristo, Tatitu. Tatitu, aka Bolivia markan, walja markanaka, provincianak utjaraki, jumasti aka evangeliox purirakpan taqi markanakaru, provincianakarus Tatitu. Comienzonaka jumax khitarakim Tatitu, jupanaka ist'pan juman suma aruma, juman qullan arum Tatitu. Ukat Santa Cruz markan jumax churarakim. Jupanaka aka qhispiyatäpxpan Tatitu. Uka Palma Verde iglesia ukarus, uka centro iglesia ukarus Tatitu, jumax uka almanak aparakim Tatitu. Ukhampi Tatitu, hermanonakasti katuqapki. Juman wawamanak uñt'atächaxa, jupanakax kusisitarak jakapxpan, kunjamti jumax nakar churapkista ukham Tatitu. Yuspagarapxsmaw Tatitu. Jumax churapxisti churu, katuqañatak, churañatak, ukhamarak Tatit munasiñamampi, qullan suma wawam yuqap maru yuspagarapxsma. Amén.